erum við 810 metra hæð. Ætli við Ómar séum ekki bara hæðstu Íslendingar? Akkurat þessa þetta momenti. Hér eru Kverkfjöllin. Hann hengst bara í Askja og Herðubreiðalindir. Og hann er Snæfell. Þannig höfum við Dyngjujökul og Trölladyngju. Gæs og annar leið hérna niðri. Hér eru komin í hverasvæðið í Kverkfjöllum. Geggjaða veður. Það leiðin hérna inn í skála. Þetta gengið sigið. Gengið sig. Og hér skálinn sem heitir Njörfi. Upp í Kverkfjöllum hérna. Upp hér. Dyngjujökull, Trölladyngja, Gæsavatnaleið, hann eldstöðin í Öskju, hann Herðubreið og hér eru Kverkfjöll. Here, I don't belong here. Oh.
Stalurinn. Í 810 metra hæð Ætli við Ómar séum ekki bara hæðstu Íslendingar Akkur á þessa, þetta momenti Stalurinn Í 810 metra hæð Ætli við Ómar séum ekki bara hæðstu Íslendingar Akkur á þessa, þetta momenti Thank you.